Mekanın sahibi biziz. Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Yani mekanın sahibi biziz. Sabah yaptım krep ne güzel oldu bre sardım yedim bre kafam düştü direk her yer olsa da kezban trek yatamam evde yatak döşek çıktım dışarı.